Nelitum ladak Hidipi Sport Association pen organize ponsi pini itum kachinghon nei, ning kachingsam nei, ning kachethe nei, Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Doctor Tuliram Ronghang, anparta alangli ke 111 a number Rongkhang a MLA lo. Lasi alangli mahang kethek arni pachiton un pen nelitum pini Hidipi Sport Association pen thengpi arong ke-e lapen la thesere keso lapen staff atum aphan keron lapen anparta nelitum mo anerlo mate arni ingsam apor nelitum friendly match mate football lapen cricket pathu sitame organize ponlo. Pi apotsi lahai nelitum klem pon nangkok lo ma pulotangte alangli lake nelitum alanglitum under si do, KASA, Karbi Anglong Sport Association along sitame alangli ke amei phu iklo, lasi nelitum tame Hidipi Sport Association pen sitame ning kachingsam alangliphan arnam angno ahirjume hangpidunlo. Lasi nelitum laso vangrapet along nelitum a General Secretary Kaman Tisso akehai, anparta alangli ke Borjan VDC a chairman, lapen thu nelitum dak Dillai State Dispensary along a doctor alangli tangpa akehai, lapen thu nelitum vangrapet nelitum Karbi Anglong Autonomous Council along Labour Board a chairman Khorsing Timung akehai, lapen thu nelitum Hidipi Sport Association along adun meiphu Khorsing Engleng akehai pen chenglok nelitum along badminton a secretary, anparta alangli ke Dillai Thana Committee ta chairman Sonjit Enghi akehai, lapen thu nelitum along kaike nangcherapdunver klemrappet Finance Secretary Longkiri Ingti akehai pen chenglok nelitum dak members akehai akehai pidun do-an. Pini nelitum labangso asai keklem pon lake nelitum aningkanvang sitame klem ponver, nelitum kachinghon Doctor Tuliram Ronghang sir, jitu neli Karbi Anglong angkangpi aphan pini monsam kevan thek, anparta kachingthur amo pini lapu-an nangkeklem pi thek, lapen thu nelitum aphan phurkimo isi je Assam Assembly along sitame pini Karbi amethang alam pen seme kedeng oath taking sitame methang alam pen ningje ponlonglo, anparta me hadak Karbi alam pen sitame ningje ponlonglo, lapen thu itum Karbi Anglong aphan atok ano inglong arlok langlepin pen kadokave akhei adhorom pangrumpet pen alangli kelang chari pon thek, anpar sitame chisongse pin pen avi phik bube pin pen Karbi Anglong sitame ako isi a-seat kepalong pon, jitu neli Rongkhang MLA a-seat kepalong pon, jo lahai alangli phurkimo keklem thek apotsi nelitum alangliphan arnam angno ahirjume hangpidunlo, lasi laso along pachiton pensi nelitum pini thesere keron pen chenglok, thengpi arong ke-e lapen football lapen cricket pathu sitame nelitum organize pon.